Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. Бюгюннгю бериуюбюз Къарачай халкъны кёчген кюнюне аталады. Кесигиз билгенча, 1943 джыл 2 ноябрда Къарачай халкъны ёмюрле бла джашап тургъан джеринден кёчюрюп, Орта Азия бла Къазахстанны тюзлерине атхандыла. Бюгюннгю бериуюбюзде биз Къарачай Алан халкъ джамагъат организацияны, миллетибизни аллында тургъан адамланы чакъыргъанбыз. Сиз аланы барысын да таныйсыз, алай болса да, былай атларын айтып, джаш адамлагъа танышдырыргъа излей эдим. Былай къыйырдан айтып къойсакъ, экономика илмуланы доктору, Шимал Кавказ кърал академияны профессору Татаркъулланы Мусаны джашы Шагъабан. Шагъабан бу ишлеге 1991 джыл огъуна къошулгъанды. Къарачайны реабилитациясы башланнган кёзюуде аны комиссиясыны члени болуп тургъанды. Къочхарланы Джашарбек Сейитбийни джашы, миллетибизни аллында тургъан, ол болмайын бир джамагъат иш да ётмейди деп мен толу шагъатлыкъ этеме. Не ючюн десенг, миллетин бек сюйген, миллетини джарсыууна къарагъан адамланы бириди. Кеси да Москвада уллу меценатланы алтын китабына аты джазылгъанды. Не ючюн десенг, джюрек разылыгъы болгъан, миллетге не джанындан да болушхан адамланы бириди Джашарбек. Бюгюнлюкде иши Къарачай шахарда водоканал предприятиени директору болуп турады. Татаркъулланы Хызырны джашы Ильяс бютеу джашауун халкъыбызны тынчлыгъын, рахатлыгъын сакълауда ашырып барады. Къарачай-Черкесияны МВД-сыны ветеранларыны сыйлы ветераныды. Бюгюнлюкде да ишин тохтатмагъанлай бардырып турады. Россия Федерацияны МВД-сыны айырмасы деген медаль бла саугъаланнганды. Ишин былай джамагъат ишлеге тири къошулуп, алай бардырады. Барыбызгъа да белгили, Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, джазыучу, джырчы десем да джангыллыкъ тюлме, Мамчуланы Тариелни къызы Дина. Дина да ма бусагъатда газетде ишлейди. Алып къарагъанлай, былай джангылыкъланы ол бардырады бусагъатда. Газет бек аламат болгъанды, бек ашхы болгъанды. Алыучула да кёпден кёп болуп баралла деп мени кёлюме келеди. Энди заманны созмайыкъ да, ма былай, Шагъабан, сен кёп кюрешгенсе бу миллетибизни къырылгъаны бла, ачлыкъда, джаланнгачлыкъда, къайдам, къуру кесинг айтханлай, Къарачайны Орта Азия бла Къазахстаннга атып къоймайын, бютеу башха джерлеге да атханла, башха районлагъа да атханла. Бир хапар айтсанг. Биз бюгюн Къарачайны бушуу кюнюню юсюнден сёлеширге барыбыз да джыйылгъанбыз да, мен телевиденияны Къарачай бёлюмюне бек разыма, хар джыл сайын да барыбызны да джыяса. Къарачай миллетни не къыйыны барды, не къыйынлыгъы барды, аланы, ол къыйын заманлада болгъанланы юслеринден джыйылып сёз бардырабыз барыбыз да. Талай кере бизни бар, Къарачай Алан халкъны организациясын джыйып, биз былайда тюбешиулени этгенбиз. Алай а джыйылгъан заманда биз кёп кере, мен кесим да эшитеме, сиз да эшите болурсуз. Неге керекди хаман муну эсге тюшюрюп турургъа? Джыйылыргъа, эм ол затны кётюрюп турургъа керек деп айтхан адамла да бардыла. Мен кесим кёп джылланы джаш адамла бла ишлейме. Аны ючюн эслеп турама, билип турама. 18, 25 джыл, 30 джыл болгъан сабийлени ичлеринде кёбюсю, кёп, бек кёп адам билген да этмейди ол уллу къыйынлыкъланы къарачай миллет юсю бла ётгенин. Билмейдиле кёбюсю. А ол себепден биз джылыбыз келгенди. Биз джыйылгъан заманда джаш адамлагъа джетдирип турургъа керекбиз. Миллетни къыйын заманлары болгъандыла, бюгюн да кърал тюрюлгенди, джашау башха болгъанды. Къарачай миллетни уллу Джоллары ачыкъла къайсы джанда да барып джашаргъа. Алай а миллетледе сёз джюрюйдю. Тарихине къаралмагъан адам, тарихине окъ бла атылса, ол ызына топ бла атаргъа боллукъду деп айтылгъан барды да. Ол себепден биз билирге керекбиз. Бушуу кюн, бюгюн айтыргъа керекбиз, джаш адамлагъа джетдирирге керекбиз уллу къыйынлыкъланы ючю бла ётгенин къарачай миллет. Сен кесинг айтханлайынга, ноябрны 2-чисинде талай кюнню кёчюргендиле, алайда ол сагъатчыкъда къарачай миллетни бир кюнню ичине барын да джыйып, эшелонлагъа миндирип, мал джюрютген эшелонлагъа минип, ол сагъатчыкъда 36 эшелонну ашыргъанла къарачай миллет бла. Кёчюрген адамланы санлары 67 267 адам болгъанды. Мен санагъаннга кёре, бир 70 000 адамны тёгерегинде адамланы кёчюрген этгенле къуру элледен. Аланы ичлеринде 53 проценти сабийле, 28 проценти тиширыула, 18 проценти да эр кишиле, инвалидле къалып кетгенле, къазауат, джанг ётген заман болгъанды алайда Къарачайны джерлеринде, инвалидле, къартла болгъандыла. Аланы кёчюрюр ючюн, уллу къазауат бара тургъан заманда Къарачайны кёчюрюр ючюн 60 000 солдат келип тюшгенди былайда. Джап-джангы Америкадан келген. Бек алай эди ол машиналаны атлары, бек керенлени болгъан. Студебеккер. О, 20 кюнню, 20 кюнню миллетни мындан алып, Средняя Азиягъа сёлешген заманда биз къарачай миллетни ичинде хаман Кыргызияны, Къазахстанны айтабыз. Алай а кёчюрген заманда Красноярский крайгъа, Хабаровский крайгъа, Амурский, Иркутский областлагъа кёчюрюлген этгенди. Иги сагъыш этгенинг болса, къарачай миллетни 480 элге кёчюргендиле. Ала алай къалып кетгенлери болсала, бюгюн иги сагъыш этерге керекбиз. Къарачай миллет къайда боллукъ элле? Аланы кёчген заманыбызда биз 14 джылны ичинде джашагъан заманда къарачай миллет бек кёп адамын тас этгенди. Биз санагъаннга кёре, 79 000 адамгъа толу кёчюрюлгенди ары. Былайгъа ол кёчгенлени юслерине да аскерден къайтаргъанланы, труда, тышында ишлеп тургъан адамланы, затланы барын кёчюргеннге кёре, 79 000 адам кёчюрюлгенди Къарачайгъа. Хар джыл сайын 2 процент къошулуп баргъаны болса да, ол болгъанды ол сагъатчыкъда, къазауатны заманында да. Бизге къайтхан заманда, 59-чу джыл санаугъа тюшгенликде, къарачайла 81 000 адам болгъанбыз. Биз санагъаннга кёре, биз алайда 42 000 дейле, 40 000 дейдиле. Энди аны бусагъатчыкъда тюз санагъан бек къыйын боллукъду. Алай а биз ол комиссия, мен кертиси да эм джаш болуп тюшгенем, аз да бусагъатда кесибизни къартлагъа санагъанлыкъгъа. Комиссия санагъанына кёре, 34 000 адамны, процентибиз, миллетибизни биз тас этгеннге санаргъа боллукъ болур деп турама мен. Аланы ичлеринде 70 проценти сабийле болгъандыла. Бюгюннгю кюннге биз аллай затланы унутханыбыз болса, тамбласында къарачай миллетни къалай боллугъун, къалай джашарыгъын, не этеригине уллу соруу боллукъду. Мен кесим да кёп кере сагъыш этеме, ма бусагъатда мени бир къарт адам 12 сабийден кёп биргесине туудукъларын джыйып, Къазахстаннга кеси баргъан. Ёзденлени джанындан къарт анам тёрт-беш сабий бери къазауатда болгъан заманда кёчюп, аланы анда кесине да 14, 24 джыл болгъан заманда сабийлени алып баргъан этген. Биз аллай затланы джаш адамлагъа джетдирирге керекбиз, сагъыш этерге керекбиз. Адамны саны кетгенден сора да, сау къалгъанланы да, ма, комиссия джазылгъан заманда уллу акт этген эдик, барыгъызгъа да айтып къояйым, ма бу китапчыкъны чыгъаргъан эдик биз. Ол комиссияны юсюнден, къарачайлыла кёчгени юсюнден кёп китап да чыкъгъанды, бар. Аллай затла да барла, бизде Къарачай алан халкъда ма быллай китапла барла да, аны юсюнден хапар сорургъа, хапар бергенлеге, хар адамгъа да биз муну тапдырлыкъбыз, берликбиз. А энди бюгюн ол эсге тюшюрюп, уллу къыйынлыкъла кёргенлени затланы юсюнден къалгъан адамла да сёз айтсынла. Къарачай халкъ мындан ары кёчген сагъат Махтаралда бир да кёп ёлгенле, къырылгъанла деп алай айтады. Биз да, сёз ючюн айтыргъа, ма мени анам да, аланы юйдегилери да Пахтаралгъа тюшген. Алай а Пахтаралдан аскерден къайтып келген аталары бир билегинде анда къоюп, Пахтаралдан кече бир джанына алып кетип, Каракюл совхозгъа тюшюрген. Алайда да, ол Каракюл совхозда къозучукъланы, 3 кюн болгъан къозучукъланы союп, этчиклерин атып бара эдиле, дейди, къазакълыла. Биз аланы джыйып, флягагъа салып, аны къайнатып шорпасын, мени анам тюеге минип, къарнашы да ол эки фляганы да эки джанына салып, тюени Пахтаралгъа ашырып тургъан алайда эллеге. Ну, талай бошалгъынчынга дерсе, ма алай. Бир кере тутхан да этгенле, неме этген да этгенле. Мени анам а тюеден кетип, урчугъу сынып, аны артдан тюзеталмай къалгъандыла. Ма Пахтаралгъа бизден сора да баргъан, ма алайда Татаркъулланы Ильяс, Хызырны джашы, анда аллына, артына дерсин туруп, алай къайтхандыла. Аны юсюнден бир хапар айт. Бизни мындан алып баралла, семьябызда сегиз адам болгъанбыз. Атабыз, анабыз, алты сабий. Алып баралла да, ары тюшебиз. Фермалагъа, бир бараклагъа къотаралла. Джашар джер джокъ эди. Алайда атабыз да, анабыз да мамукъ полялада ишлейле, биз да сабийле болуп, алагъа болушуп тургъанбыз. Чыртдан да ашарыкъ джокъ эди. Хар ким бирер да галасы бла джашагъанла. Суу джокъ эди. Бир да аман исси джер эди. Тап Къазахстанны ичинде андан аман джери болмаз да кече. Аллай бир джер эди. Не аш, не суу джюрюмеген. Сууну бир ат арба бла, бёчке бла келтирип элге чача эдиле. Сора бир да бир кир суу эди. Ичген адам да ауруп бара эди. Ауруп джатып бара эдиле. Аш джокъ, суу джокъ, иссилик, чыртдан да эм аман условия не бар эсе, ол условияда джашагъанбыз. Кёп адамла семьялары бла къырылып бара эдиле. Къарыулары, кючлери, ашарыкълары болмайын. Эр кишиле бары къазауатда, алайда къалгъанла, къартла, инвалидле, сабийчикле, тиширыула, ёлгенлени семьялары бла къырылып, ачдан басдырыргъа адам табылмай, тиширыула къабыр къазып, дыгалас этип, ачдан киши ишлеялмай, къымылдаялмай, ма алай кёп артыкълыкъла болгъанды. Кёп артыкълыкъгъа джетгенле. Сиз алай къырылып къалгъан семьядан бирини алып... Значит, къатыбызда Айбазладан бир семья полностью бары къырылып къалады да, Халит деп бир джашчыкълары, ол гитче джашчыкъ, джангыз кеси къалып къалады. Атам бла анам аны алып, кесибизни юсюбюзге къошулуп, бизни семьябыз бла джашап, юйдегили этип, уллу джаш этип, андан сора бизден кетгенди. А так бизни бла бирге джашап, атам, анам къарап тургъанла. Ма ол положенияда, бусагъатда Шагъбан да айтды, биз ол къыйынлыкъланы кёре тургъанлай, кърал джауубуз бла къазауат этмей, Берия бла Сталинни командасы бла келип, былайда бизни сюрюп айланнганла. Къаллай 70 мингден артыкъ, ма айта туралла, аллай бир адам аскер келип, джау бла къазауат этмей, кесибизни миллет бла кюрешгенле. Вот. Андан бир талай заман ол къыйынлыкълада ётебиз. Къарачай ызына кёчерге эркинлик болгъанды деселе, бир да уллу праздник болады. Ол праздникде дуния къууаналла, ызыбызгъа келебиз дейле. Эм биринчи эшелонда биз келебиз. Къалай тюшген эсек да, биринчи эшелоннга тюшюп къалабыз. Кесибиз гюрюлдеуюкчюле болгъанбыз. Къууанып юйюбюзге салып келебиз, юйюбюзге салып келсек, грузинле джашай юйде. Воротадан ары ерге унамайла, сюрюп къыстайла. Атам, анам тилейле, амалыгъыз бар эсе, эшик аллында палатка салайыкъ да, биз эшик аллында джашайыкъ, юйюбюзде сиз джашагъыз. Алгъын Къарачай джокъ эди, миллет джокъ эди, биз биринчиле эдик. Ерге унамайла. Алайдан кири тешик тапмайын, Джёгетей ёзенде ол сагъатда къая араллагъа, дорбунлагъа кирип, юсюнге джангур акъмазча, ма аллай дыгалас этип джашагъан миллет. Ма алай джолну ётюп бара тургъанлай, джол да джокъ эди ол сагъатда, чегет эди. Полностью ёзенни ичи. Джолда ётюп бара тургъанлай, къарасанг, ол къая аранда кийимчикли адамла ашарыкъ этерге дыгалас эте, ма алай эте, бизни алып барып, Къызыл Къаланы клубу бюгюн да турады. Бир гитче комнатачыкъгъа 10 семьяны салалла. Ол 10 семья алайда бир айны джашагъанбыз. Хар кимни хапчюкчюгю джерде, полда. Келдик, ашарыкъ этерге от джокъ, суу джокъ. Барып, биз чымыртачыкъла джыйып келейик. Чымыртачыкъладан анабыз бир зукъла от этип ашарыкъ этелле. Ма ол къыйынлыкълада джашагъанбыз. Аланы барын да кёргенбиз, къарачайлыла массово келип, къуюлуп тебирелле да, эшелонла бла. Ол сагъатда ол бизни юйлерибизге кирип, хозяин болуп тургъанла къачып тас болуп кетдиле. Юйле бош болдула. Аллай уллу къыйынлыкъла болдула. Бир талай адамны мен таныгъан, мен билген адам, кеслерини ма алай къалып кетген юйлерин сатып алдыла. Ол келип джашап тургъан адамладан. Болгъан. Болгъанды, кесим кёзюм бла кёргенме, ма аллай уллу артыкълыкъла болгъанла. Андан сора биягъы къарачай миллет, ишлеген миллет, барыбыз ишледик, ёрге турдукъ, джабышдыкъ. Хар ким эс джыйды. Вот, алай этип, бир талай заманны джетгенбиз. Мен кесим органлада 30 джыл ишлегенме. Бизни ол переселенецле деп бир джерде сыйыбыз болмагъанды. Ол пятнону юсюбюзге салып, энди ишге алмай да амаллары болмай эди, алсала да бир ууакъ-тюек бош ишчикледе чыгъып айлана эдинг. Башха джерден, башха миллетледен келтирип сала эдиле, тамада да, замын да, къалгъан адамларын да. Ма алай этип джашагъанбыз, Аллахха шукур, последний заманда кесибизни президентибиз да бар, тамадаларыбыз да бар, министрлерибиз да бар. Аллахха шукур, бусагъатда джашауубуз да иги, хар небиз да аламатды. Мени тилерим, айтырым къарачай миллетге. Ма бусагъатда къралыбызда положениябыз да къыйынды. Бек аман къыйынды. Аны себепли биригейик, бир-бирибизни тутайыкъ. Любой заманда къарачай миллет ёрге туруп, къралыбызны сакълагъан да этгенле аталарыбыз, къартларыбыз. Къралыбызгъа болушхан да этгенле. Ма бусагъатда къралыбызгъа болушайыкъ, тамадабыз айтханны этейик, бир-бирибизни тутайыкъ. Биз бириксек, джау къралларыбызны да хорларыкъбыз, биз бириксек, аман аурурланы да хорларыкъбыз. Бизни ишибиз биригип, бирге атларгъа, бирге джюрюрге керекбиз. Тамадаларыбызны айтханларын этерге керекбиз. Бек сау бол. Бек уллу, терен магъанасы болгъан ушакъны этдинг. Джашарбек, сен да кёп затны кёргенсе, кёп затны билесе. Къазахстанда да, ма сен болгъан джерледе, затда да, къайдам, сени атангдан иги хапар билеме мен. Сёз ючюн айтайым, Сейитбий бери келген сагъатында кеси айтхан хапарны бир кесекчигин былай айтайым. Чалкъы чалыргъа юретгенди сабийлени, ма аллай бир къырылып кетгенле бизни адамларыбыз. Чалкъы чалгъан не зат болгъанын билмей, сабийле къолларына чалкъы этип берип, ма, немени атасы, Джашарбекни атасы Сейитбий, къаллай бир адам хапар айтды ол кюн манга, ма андан бек уллу неме этгеним, сейирсиннгеним да джокъду. Ол сейирсиннген зат да тюлдю, ол аллай бир къыйынлыкъ джетгенин кёргюзтген да этеди. Джашарбек, кёлге келгенде сен да бир айтсанг, ма бусагъатда. Былай кесингча сагъыш этип къарасанг, гюнахсыз миллетге уллу айыпны салып, болмагъан затны бетине джагъып, анга айтдым а, Шагъаман, ёмюр джашагъан джеринден кёчюрюп, тюп этип, тюп этип. Къайтырыкъ тюлдю. Бу деп ары элтип чачханларында да бирге-бирге къоймай, узакъ-узакъ чачханла. Была энтда биригип, энтда миллет болуп, ёрге сирелип, къайдам, ары-бери этмесинле, къайтып келмесинле. Ары-бери этгенин да мен ачыкъ айтама. Къайтып ызларына келмесинле деп, Берияны да, Сталинни да, Сусловну да, барыны да олонлары ол болгъан. 38-чи джыл салыннган карта. Ол чыгъып келеди уже. Джангы хапарлы энтда чыгъардыла. Нечик? Джерибиз ючюн. Джерибизни ариулугъу ючюн. Башха хатабыз, джугъубуз да болмагъан. Тенгизде джуунуп, бу джанына ётдю да, солуду, дачала къурады кесине. Аманмы боллукъ эди? Но миллетге аллай бир азап салып, артыкълыкъ этерге, ол кечилмезлик затды. Аны ючюн къайтдыкъ, келдик. Джылагъан да этмейбиз. Бир къауумла айталла, джылап турмагъыз, дейле. Джыламайбыз. А унутургъа уа джокъду эркинлик. Барыбыз да къояргъа керекбиз хапарны билгенибизча ёсюп келген тёлюге. Билдирирге керекбиз. Аны ючюн не кишиге къаршчы болмадыкъ. Къралгъа аман къарамадыкъ, аман кёз бла. Келдик да, ол заманда да ишлеп, тёрт герой соцтруда, Патя Шыдакова беш-алты норманы бергенде, шекер чюмдюрден, аллайларыбыз мамукъдан, башдан бар. Дагъыда къайтып келип да, былайда да кесибизни орнубузгъа, джуртубузгъа келип, былайда да атыбызны айтдырдыкъ. Ол нени хапарыды? Ол бизни керти джюрегибиз да таза, къайдам, ишден къоркъмагъан, кирсиз миллет болгъаныбызны дагъыда билдирдик. Бюгюн да барады ол джашау бизде. Сёз ючюн, мен Патяны сагъындым. Ол 14 джыл болгъан сабий, сагъыш береди Ахмат. Кече-кюнде мен къалай ишлерге керекди? Чалкъы деген мен да тутханма атам бла. Чалкъы, 12 джыл чалкъы тутханма. Хар ким стройотрядха кетселе, мен да атам бла. Трудладан устаз эди атам. Ары кетселе, Казбек джарлыла, мен да чалкъыгъа келе эдик. Уруна эдик, ишлей эдик, кесибиз аямай эдик. Къайдам, хайырыбыз джукъсун къралыбызгъа, элибизге, джерибизге, миллетибизге деб, ол джюрек бла кюреше эдик. Сора айтырым да, тилерим да, ол заманда, ол кёзюуде, эм къыйын заманлада ары барыб тюшгенлей да айтханла, адам ашаучула келелле. Былагъа доверие джокъду. Быладан арлакъда туругъуз деб, сабийлерин къошаргъа излемей бизге. Алай болса да, заман келсе, кёргюзтюб, сынам, къаллай адамла болгъаныбызны билдириб, керти аламат адамла келгендиле деб, къыргъызла айтханла, къазакъла да айтханла, джаным къурман болсун. Ма ол затны айтыб болушханлагъа, аланы кючлери бла талайыбыз, кёбюбюз джанларын къалдыргъанла. Сау болсунла деб айтама мен ма бюгюн бу передачада ол адамлагъа. А нечик келген тюрлю, ол сагъатда бирлешиб ишлегенле, нек бирлешиб ишлегенле? Ма бирмеклик деб тилединг. Бирмекликсиз боллукъ тюлдю бир зат да. Уллу хорламгъа миллет аллына джюрюяллыкъ да тюлдю. Уллу хорламгъа джеталлыкъ да тюлдю. Анда уллу, гитче да бир болуб, джабышыб къалгъанла. Ол аман атны джууаргъа, юслеринден кетерге. Ол аман ат юсюбюзден кетсе, ызыбызгъа къайтыр эсек а, дегенле. Къралда да тели болмагъанла, къарагъанла, кёргенле, къайтаргъанла. Къайтыб келселе да, энтда къайтарыб айтама, былайда урундула. Сыйлы атларын дараджагъа чыгъардыла. Наука, инженерле, къайдам, строительле, кёб зат, экономика кётюрюлдю, акъырын-акъырын ишлениб башлады. Хар затыбыз да игиге айланды. Ол бары да реабилитация законуна алыннгандан сора, Борис Николаевич алай-алай деселе да, сау болсун, законну алгъанына. Сау болсун. Эки къат да алды, постановление да алды, закон да алды. Хрущёвха сау бол деб айтама мен кесим, къайдам, къарачай миллетни адамыча. Айтхан, мени элимден бирин къоюб бирин айтады деб кёлюгюзге келмесин. Джашарбек айтханды. Никита Сергеевич, сеннге ненча джыл болады дегенди. Чагъарланы. 88 деген. А сен юйюнгде олтуруб турмай, къалай келгенсе бери деген. Марачы джаш. Да келгенме дегенди. Сиз огъай деб къоясыз деб къоркъуб келгенме. Огъай десегиз, мен былайдан туруб кетерик тюлме. Былай джашарыкъ эсем да дегенди. Кюлген да этгенди, дейди, Никита Сергеевич. Ма алай эки кере да барыб, къайдам, тулпарларыбыз, джигитлерибиз демейин, алагъа башха тюрлю айталлыкъ тюлсе, миллетни ызына джыйдыла. А мындан ары уа тилерим, ёсюб келген тёлюге барды. Иги, джаз башында ханс, джашырыкъ ханс ёсгенча, аллай джашла барла. Энди къар заманда да, къайсы заманда да къылыкъ сюйген чёрчекле болгъандыла. Но аланы да былай джорукъгъа, джорукъ бла джюрюгюз, былай атлагъыз деб юретиб, ма бу затны юсю бла атлаб, биз ма былай этгенбиз, миллетибизни сакъларгъа кюрешгенбиз деб эслерине салыб айтсакъ, ол бизни баш борчубуз деб. Хар миллетге да былай затны энди сынатма мындан ары. Ма бусагъатда бара тургъан урушда, я Аллах, сен джукълат ол отну. Я Аллах, анда ёлгенлени сен джандетли эт. Сауланы юйлерине, аталарына, аналарына, къолларына джыйсын. Ма къарнашым айтды. Къралда джашасанг, къайсы къралда, аны буйругъуна сыйынмай боллукъ тюлсе. Я Аллах, сен мындан ары узакъ тереннге кирмейин, джукълат бу къазауат отну деб, тынчлыкъ, эсенлик тилей, хар инсаннга бу затны сынамагъан бир юй къалмагъанды. Барына да тынчлыкъ, эсенлик, берекет, насыб, саулукъ тилей, муну бла мен сёзюмю. Сау бол, Джашарбек. Энди арабызда бизни белгили къызыбыз, къарачай халкъны атын джюрютген газетде да ишлейди. Кеси да Къарачай-Черкесияны халкъ поэтиди. Дина, литературада, культурада да артда къалгъаныбыз болгъан болур. Аны юсюнден да бир айтсанг. Да, ма былайда тенглерибиз, къарнашларыбыз бек иги тынгылы айтдыла. Не къадар айтыб турсанг да, Кёкню мийиклиги таусулмагъанча, бу кёчгюнчюлюк хапарны ахыры боллукъ тюлдю. Алай а адам ётюп кетип, ызына бурулса, ётген джолун кёрген этеди. Аны тигин, энгишгесине багъа береди, тигине, энгишгесине багъа береди. Бизни джаш тёлюбюз бюгюнлюкде, Шагъыман да айтды, биз къаллай къыйын джолну ётюп, адам сафха, миллет тизимге къошулур ючюн къаллай къыйын салгъаныбызны толу ангылаяла болмаз деп акъылым алайды. Мени къыйнагъан затланы бири, Асхакъ Темирни джити къылычындан, Сталинни зорчу политикасындан къутулгъан халкъыбыз кесини джуртуна къайтып келип, Минги тауну этегинде кесини адетлерин, кесини джашау джоругъун, кесини туугъан ана тилин унутуп къоярмы деп сагъыш кёп этеме. Кёп ата бла ана, джаш атала балаларына башха тюрлю тиллени юретирге дыгалас этелле. Ингилиз тилни, къытай тилни, къайдам, башха тиллени. Сора махтанып, ёхтемленип сёлешген этелле. Мени сабийим ол тилни биледи, бу тилни биледи. А сени сабийинг школда къарачай тилни окъуймуду десенг, огъай, окъумайды, дейле. А неге этелле алай? Къарачай тилден дерсле къыйын болалла да, къарачай тилден иги отметкала алмайла да, ол аны аттестатына бузукъ болады деп алайын тутханла бардыла. Бир къауумла уа, бизни тилибиз Къарачай-Черкесиядан ары чыкъсанг, керек боллукъ тюлдю, дейле. Бюгюнлюкде джер джюзюнде 350 миллиондан аслам адам тюрк тамырлы тилде сёлешеди. Бизни миллетибиз бурундан келген аны алан халкъны бир ёзегиди дерге, баш ёзегиди, баш къылчыгъыды дерге бизни эркинлигибиз барды. Ататюрк кесини республикасын къурагъан заманда бизден мухаджирле болуп кетген къарачайлыланы эллерине айланып, къарачайлыладан джыйыгъыз бизни тилибизни, ол керти бизни тилибизди дегенле. Бизни аллай ара багъаналы, бай, сейир, мингле бла джылланы джашап келген тилибиз барды. Биз бюгюн джылан кесини къабындан джийиргене эди дегенча, кесибизни тилибизден артха тургъаныбыз миллетге тамбла уллу джарсыу боллукъну унутмазгъа керекбиз. Азияда гитче чемоданчыкъны юсюне Къарачайда чыкъгъан буруннгу газетни алып, адамла багъалатып, биринден бирине берип баргъанла. Бюгюнлюкде бизни газетибиз да бар, китабыбыз да бар. Ай медет, аланы окъугъан адам аздан аз болуп барады. Нек да алай? Хар заман кесини ишин этеди. Бюгюнлюкде интернет барды, андан сора сайтла барла, андан сора телевидение барды, дагъыда башха затла барла. Ала китапны башны орнун алып баралла, газетни да. Ол себепден ана тиллерине эс бёлгенле аны ючюн бизни ичибизде аздыла. Алай а ол затны ангылап, аны тюзетир ючюн миллет ангыны ёсдюрюрге керекди. Сен дунияда не фахмулу болсанг да, не аламат болсанг да, миллет ангынг ёсмесе, аны дараджасы мийик кёлтюрюлмесе, тюз атлам этерге боллукъ тюлдю. Сёз ючюннге, бизни миллетде дагъыда энтда бир джарсыу барды. Бизни аталарыбыз бла аналарыбыз сабийлени джашауда иги керек боллукъду деп, медицина институтлагъа, юрист институтлагъа салалла. Маданиятыбыз, культурабыз. Биз бусагъатда маданият дейбиз анга тюркча. Маданиятыбызны юсю бла усталыкъ алыргъа излегенле джокъла. Сёз ючюннге, ма бюгюн бизни Къарачай драма театрда режиссёрубуз джокъду, салыргъа адам джокъду. Руслан патриот джашды, фахмулу джашды, билимли джашды, халкъын бир да бек сюйген джашды, Гочияланы Руслан, Къарачай драма театрны директору. Алай а нетсин, актёрлары джетишмейле. Актёр болуп ишлерге излегенле аздыла. Нетсин, режиссёрлукъгъа барып, билим алып келирге излегенле джокъдула. Бу алай къалай болады? Къазауатха дери да бизни миллет бурундан бери да маданиятха, тин иннет хауаны айнытыугъа уллу эс бёлюп келгенди. Сёз ючюн, къазауатха дери бизде эки институт болгъанды Къарачай автоном областда. Баш борчубуз бюгюн бирикмекликди, джашла тюз айтыла. Андан сора миллетибизни миллет этген шартланы тута билиудю. Аланы бири биз кесибиз джашагъан джуртубузду. Экинчиси, ёмюрлени теренинден келген ариу адетлерибиздиле. Ючюнчюсю, ана тилибизни сакълауду. Ма бу затны барыбыз да бир тилли болуп, миллетге сингдирирге керекбиз. Сау бол, Дина. Энди ма биз ушагъыбызны, бизни алимибиз Татаркъулланы Шагъабан башлагъанды да. Шагъабан, сен да сёзюнгю айт да, биз аны бла бошайыкъ. Бек ариу сёлешдиле бары да. Мен да айтырым энтда бар эди, алай а кёп да сёлешмегенлейин, акъылыма келгенин айтайым. Къарачай миллетни кёчюрген заманда да, келген заманда, 56-чы, 57-чи джыллада, 91-чи, 93-чю джыллада къарачай миллетни юсюнден кърал талай къагъыт алгъанды. Мюлкню юсюнден, халкъны юсюнден. Аланы бары да тынмагъанына, сёз ючюн, мен экономикада кюрешгеним себепли, джюрегим бек къыйналады. Кесиме кёп кере соргъан да этеме, бу былай нек болады дегенни этип. Мен ангылагъаннга кёре, ол 14 джылны ичинде, сёз джюрютюрюк, онглу адамларыбыз бек аман джунчуп, тас этгенбиз биз ол адамланы. Бюгюн кюннге къралны ичинде къарачай миллетге ёсгенди. Уллу къралны ичинде къалайгъа да къарачай адамлагъа джол барды деп турама мен. Биз бюгюн кюннге сенаторларыбыз бар, депутатларыбыз бар. Иги кёп окъуу алгъан адамларыбыз кёпдюле. Аллахха шукур, бюгюн бизни миллетден тамадабыз да, биз барыбыз да джыйылып тамаданы тёгерегине да, окъугъан адамланы кеслерини орнуна, ишлеген адамланы кеслерини орнуна, къартланы оноугъа тутуп, бир тилли болуп, ма Харбар айтханча этилгенибиз болса, къарачай миллет, мен ангылагъан кёреге, ёсерикди, алгъа урлукъду. Джашауда ёмюрден бери да тарыхын билмеген миллет тамбласына кесини миллетине оноу эталлыкъ тюлдю деп айталла да, мен бек ышанама, къарачай миллет бир тилли болуп, тарыхын да билип, оноуун этип, тамбласында бирси кюнде уллу къралны ичинде, миллетлени ичинде тенг орун алып турургъа, айырып турлукъ болду деп. Мен анга мен ышанама. Сау болугъуз. Сау болугъуз, ма былайгъа келип, уллу магъанасы болгъан ушакъны этгенигизге. Энди бизни заманыбыз джетди. Энтда тюбеше турурбуз деп мени кёлюме алай келеди. Миллетибизни проблемалары кёпдю, миллетибизни адетни, намысны тутууну юсюнден да кёпдю ишибиз. Къарачай-алан халкъгъа бек уллу ышаныу, ышанмакълыкъ да бередиле бизни халкъыбыз. Алай болса да, халкъ кеси ол юсюнде болгъан адебин, намысын, тилин, культура байлыгъын зат юсюнде сакъласа, сакълар ючюн да кюрешни бардырыргъа керекди башха миллетлени арасында. Ол ишде да барлыкъ болурла деп кёлюме келеди. Сау болугъуз. Энтда тюбеширбиз бу теманы юсю бла деп мени кёлюме келеди. Багъалы джамагъат, биз муну бла бериуюбюзню бошайбыз. Эсен кёрюшейик.